Kenya nigobekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse omuroberi bw'obosera bwenga oyo kugogera kira rituko ry'ekyuma gochakira gisebere ky'amarogoba maethemero bone mengo korona nande nakwira asomugano kurende n'omuroberi bw'obosera bwenga oyo kugogera kira rituko ry'ekyuma gochakira gisebere ky'amarogoba mpaka chinse sato chabona mambe omugani ono ikira ase studio bishop tujidwa kwana mangana mange ekerenge yetu no korosa chinga jiri cyabunekire osiji atandanira keyo otwa jirusa twa jirige nga ke biblia oteba ngakdo jirusa senjira yabe uri bare bano lyabena bono marogoba okwari ni asenjera yabe no be na intukuru bono kwikajinse zo cyabona minise meradina cyabona botuko nise meradina akwabeire no mogoko kwabeire no mubuya weekendima tazo atigante chuma nanto ikirelituko lya lero ni madena no bono nyona mange naba weekend kinendera nanto korosari tukorande ekira tukorose margo bamone gatorose chinga ekiagera ekaro cyabune kirende tujiro sedi ni gensera sareke ona ireli bare bene okwari ni asenjera yabene obena into asemargo yaboni gambaka omweri nyona nabako no tubati sense mitandao o Facebook tonyora DCTV News Digital obo igora botonyora sense media YouTube tonyora DCTV News keroko tutumira uchumbe yao wetira sina mbira siskini yegura abdi anda bisho vera dokwani kabisa ikiara bono je naji neba komete ni narete mambia ora naji narete maroko bara kibono ni maroko bengia ali tukiri chuma jidari ki komi naji na bagana bane zakira kibono eno muroverio bubosera bwenga twakware ne senjera bene kaba muna intu embako mwe bisho bono kora dokwani kego tumanga ya mashabiki tabera semana braidon na nembia so korora se wiki yega ichuma ya kabera se mutinyo gatatu matetalira isigo tuto wakrenya sa ngambia mono asengi tali so gwanja gweito lakini so gwanja kwa nyasaye na njerale ko bakwani ando se motegerete so murubiri yego bo sera bwe chinka mwabeire moko yotegera chinka kichinyinge tumbere nabanta abange na nyoro mugakonderera samatanga alia egesonso bwondieki anti andara akapora so mujibondieki ondieki bwobonyo sogosiro mwana oye entaita kwate abo mwago nanda bia alia sebo ndieki ali nganje ngo token junction tindi komo cha gokorora tindi komo cha gokorora lietario ka eba konte bi twenga bantu kati lakini nda abantu na bange bakuligerio umurobiri yega na inde ne chipole chinde njiri ngantu bwata barere bali nyagitari tubwate ni bwate semeje anere gali bosongo taite mosabere kubone kwa bwangu andi tubwato mwana ndokoro kwa nyamuro no mushirika bwe kanisa na erare gali nakada kwerende medical gali ya nyanchwa tukumusabira okubweni kwa bwangu because nyasao kubwenya na ende bona nabo tukumusabiranga nyasao mu bweni bwangu aseredere Yesu buya kabisa bishop mete ntonya go sabeka to jake to sabeka to kora kini ndanda kana leo turasaba tusabe bona tata no mwana moikomo jenumbi yamona singencho yechinga kibune chigara ndi watoire chinga gichingia twasabire mone no na bategereri bali boigwire television ko tegerera twasabire tato tegereri obuya ento amenyire ngamuna togo chaka na ndi muna togo chigokora kiro mundo nabo senigwe nobosera bwechinga mbobe ngabwa rosigwe wabeiro bosera obuya aseridere Yesu Kristo rumotorito amen byo bono muno manju muri bono twajakira umurobira sinjira ya bene ebono tume SMS yao tudenge kumurobiro gandete na boto tumere SMS yao tudena kisoto chako murobiri yo nabona nyoro wakonyekire asenjira eyemo osaye eseyende nabanyona nyumba mu abaderi bera kini kero mwarigerio murobiri kisoto ko yajagete bono muonjore iri yake no mugaka na ukanyo ore konyorwa bono jakiro ja mapema nabanya nande no bwate montonde nze maria nabakonyora bonjore na muswati na kwa bwate montonde nsemo bonjore nabakonyora bono lende mwara tote we kanyirake abo tumira ujumbe na nabo tuma ujumbe yao tutenga kyogenderede ne family yao unako bwata abana nako bwate omugaka no mongina nabo tutenga kyogenderede no yuta bwati nabo tena to bwati ko senkoli giore igero no muroberi bobosera kabisa bwechi nabo to gosaba bana njeru mwana ndabwati totebe nyoro mwana seridere Yesu seridere Yesu go twakware ne asenjera ya bene asimaro babani obe mpaka na into mpaka omweri wikire twakware te goro na kyo mondata kiriko ba asenyomo ya ekera nyomire gosa nyomirwe igobono bantu bagatoteina rende ngakibako bana bono into tokababo sebwitu itukuria lero into atakaturagenda turarigirinde bintu mbire bikogera enka ya sarika gosobosera bwa butuka bwa sarika senga kino twatare na ekema sekemdo kwanira rindu atenda chinderi obotaka ebintu binde gisegija nyomba tukakwana manga lya kwirira bana nono gotaiwa gotegena na ngwera kure chinga chesa konde are twa 5 out etwatakora bora na obotaka ambogere enyuomo gosobosera bwe
murigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe maya kichibesa nguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yuko tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoka wako na bagadani okubeka emya yemo yoka uno kubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire nikyombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro Ndizi TV ubwansu bwomo enjo muriye tugusaba kwabira asengenjo ya technical era yuma etebinte virosi na makamanya bantu nabe kabyara turubana kero tugusaba kwabira ndebano toiranira sumuroberio bobosera bwenga bono marago batokwarine asenjira bento sukabono ekiagere bintu byetu byabeire chonjo kabisa twabadena reto gukwana na obotaka mbogere enyomo gose enkago sare bobosera bosare kumedena gokonyorana jinkorara torigise inkora bajira asenyomba gete obotaka bintu byareta tujigorino botaka mbogere na obosera bosare kito kwana ritukulana na ututumira ujumbe yao gutira sina mbere seskina yao ayoro jo botaka ambasari obosera bwenga medena boto taina na ya yankwale ngo motaka bogaburikana ake karo kwanyore bitoki bogasuka kujibosi yake wana boto tumira ujumbe yao asimara go bayaboni gatiganda kwani mongino ne feriste kyani medeni gore dir murobiri obosera abon maro babekero mono mwana leito ni abu ndako kwana ndinda sesema obosera gainda go kwani medeni bisho njera wanda kwani mongina rosi saboke amo ni maetenga na obaikaranste mwana be sheba eroi junior na niger na njengo bakwani abunga wairire biyase morabo ebiya kapse kyaro meto bosera bosarike na munda go bosarike kali na munda ngona kwara to bosera ari no to kwani ado to kwani meto wana oigatore ndake karo to kware kepini kyo bosera na injali ali bona ali oikande na ndo mandana kiyo na ro karo to bosera na nese na berega atwenda se to bigiri tukurero pisho bona ko to kwana igoro yobotaka obotaka mbogero bosera bwenga bosarike sana mono na inde ubotaka nguchangia bora mangana mange aito guchokwana nitukuria rero na kirende ubotaka mbwarenge asomoro biri nyasaye akero korora nyasaye abugate mirobiri miya sana na mwanya bantu agatonga Adam agatonga na Hawa akababeka asaga ya sana mugondori wa Eden no mugondori ngomuya mugondo bugate kiregento bugata matunda wachindagira wao bono ntogota bangaki Adam na Hawa mbatonge tubarabataka no obotaka igobo chakerete esabari abana ba Israeli korwa Misiri ekere ba kugenda ensi ya Canaan abuno obotaka bo chakerete asinge bono mbachagete ko egwa majiko abande bono mbategete ko egwa majiko abande bakaba minja ya majiko abande bakaba mwenu so bono obotaka no bwa chakerete abunyasaye bono akakwana siringana ligetabu gyokorena kwa majiko meronge bere na isana sato ekebungo 15 kurende onyeti moko igwera omane nyasawe ino wose onyeti moko ba abegenwa na gokora amachikaye onsi nemeroberi yae onsi echikire eyunje nabachikira siri tukeria rero riro ryokuragerera goko wonsi na goche asomole kubanyore bono kuruga buno bono emechando yasangete bono kuragerera bono botaka bwajire bono botaka bono bwajire igondo tebe na gose kera kwaragerera
tugusesenigwa kare kwaragerereigwe binto biao binte bikogenda bo bimnoloje mechiere ni nkorora mukoro kiemechi mwate bagaki konyo mochioyo ubutaka bonga na boria igo bwacha getengaki yabana ba Israeli asengi gotagwera Nyasaye igo bono gotagwera kugwaretete mechari ubutaka bokaba igo tosikote abana ekero Eva karego jarinda ali na Adam igo bona Adam ne basu orenge binto pero nabwate Adam babwate kiregendo everything lakini the moment bakorete amagoso marika gotabanga chianga chika bakababusa wono maete mejande iyo no babete busa nduru tangu batakombwa chagerto lakini Nyasaye na chete naende akababekera chianga akabatuba na matole na rai chianga lakini kuruororo ngora turi Genesis ya 27 Nyasaye ko basiseni ale akabategenda muibore nande mokoreki moment kane so nduri ko teba ngo botaka mo jakerete kuru asa Adam na Hawa lakini bono botaka ugo jakerete asense moya abana ba Israeli bona kere bali enjira kugenda ense ya Kanani numa ite no mbone sabari tole bona singinjo ekere tole sabari egento kiragere tu sisene because osene wankoro nukoragere wankoro na ndi ugo tebunga ki chora ditukoli alero osene go sisene kwa osene ukuragerero so bono ubotaka negente kebesana oyo minto Brighton kere muna ibono kwara tarire kwara muna abantu bamenyeta semechi na bande no ni tutu akineta subotaka no na yose kupima njera mwakineta goja na mwakineta subotaka Nyasaye kogera abantu bacha babyoka Nyasaye kogera abantu bacha baba abantu bande lakini bono mbaro batari kubyoka mbaro bono muna tukogamba iga ubotaka bubaitete 100% singinjo yegenteke ikuragerero yeah igo tutebena bono ekerto kwanda igoro yobosero bwenga obotaka senyuomo ingi ngobono ngakitu tekuborigereri bishop obotaka basenyuomo ingi getakero korondo obotaka oboboere osomonto motaka tatakiria nyome bishop usanyuomo omotaka nabakonyoma usanyuomo lakini abantu abaisa ko babangaini nabo bakurwa sobotako because obotako banyorana na borobwo obotaka bwichinderie ya abantu ababaisa kwanja Nyasaye kabisa baitabe Nyasaye kianda gikomi abantu ane bakurwa sobotaka na ende babyoke babe bintu busaba na baba basome maito muntu nabakonyora chandegete osomi umwana olito ko ucha gokoraki ucha kubabyora kwacha konyora umwana olia ubyolire mecheri yaberemia ebezana bishop garotwana to kwanda igoro yobosera bwenkara kinto kuri no botaka senyuomo ndiro konyora no mumurage tate konyomo musubati gete lakini mumuroni garo motaka musubati orenda babore bamukana yaya omochono motaka igono ngakioroje eninganeri ngo bayiburu ngo barba kana batekere bakonyomana bantu bali konyomana kenibo bantu bakonyomana so gwanja amanyinga bantekere banjani lakini byo omuntu rakwanja mutaka bayiburu bari ko kana abantu narodi no muntu webigibigera rakonyoma munyagitari abantu bagwanja no bwanjani lakini kali jenere ko la debana ya sabu to gojino botaka boro dianga tabi nga bayiburu bane bale batemere ko kole bintu binebyo mbali ko nyara bakonyama abantu bali banjani because abantu nyabanjani maetegento Nyasaye begete kiyangeringa nako begerete partner yawo aitobe no somete busto someti partner yawo nekoneki neroro wono yogataba ngatuba isokoleto muisoko ino motaka tamanyeti ngaki umuisoko yo ne makiego cha komonyora bosenga kibago cha kumirana Nyasaye bakonye because abantu bale banyora nire bachabumbire paka barangiri Nyasaye baremereraniri ndo moyeri wacha konyoranga umuntu kurwa kanyomba chakerete kebuse wacha konyora umuntu wakachire permanent ekibono bishop garotwana samangana yobotaka senyuomo igonere buya umuntu oyo more insake utabwate bintu biro motaka anywa muno yonde ore bwate mali kabisa uso bwate bintu ebitoki nabe konyarekana nyomeneten nabegotena ya nabegotena because nata banga okonyomana maitakero konyoma Brighton turi konyoma masomo turi konyoma bonda onyo konyoma mukungu ya just a wife bono konyoma mukungu lakini abayibori ngora kana bare batwara batena yayo mochuino motaka kogenda gosena sari kwanyoma kuruono abantu bana bataka ngereta kero korinde esikeye obosera bona bororekane bishop nchege ntonale bata bankeringa ki maitekera abantu bakona gukina labuto muntu kinire busobeiro muiseke sobere buya
omuntu nabo noria sagucha labda omuntu ori nyasaye yataete ko oyarwa achikogera oria nera koreki nera bioke mati nyasaye naba akore bintu bire surprise kabire bose bire bikonde so emebiroberi ya nyasaye tari emebiroberi ya mwanya ba bono oyo kana bataba ngo ino mojo ino motaka bosito nyomo gochia itari emebiroberi ya nyasaye nyasaye iga begete nga abande kara banjanire banyomane na kiti bono tigatukwanira obotaka tigaturatika obotaka obobonda abantu bagocha babioka obotaka mporo abantu batari kobioka pi n'obotaka obona butete kukwana because oboro obobe obotaka obobore bwechinderia bwabere bokomerekerwa ase chitibia kwanyora omonto agosoka kuruka nyumba geteime abande barire chinda abantu babwate obotaka naye notaka kubakonya I think notaka kubakonya okoranga tokubakonya banyare because bono egento gioka korora nkeringa obotaka obo ngakitura abantu barakore ngaibugo cha bwaru bwacha paka kwanyora bwataniria abantu obotaka omaete kare kwanyorira abantu basoire busina marua umujo konyora mugaka kunywa mongina kunywa paka bana bakunywa bono bana mbali kujisukuru no na bana batigere sukuru gati sengenje sukuru fees teyo ine tukuru kubotaka abana baira na bali guchinda bona abantu kwanyora ngano no kuragera abantu abakuragerera egasi enkomsa bono ubone butukuru kubotaka na kini botaka obo igoboro bwichinderia ubutaka bw'ikindi no bubesana ande mboro paka bwitira abantu ubutaka bw'ikindi mboro paka bwaretira marweire ubutaka bw'ikindi mboro bwagerire kinyoma kindi cyabunekire gozo umuntu naro swate naro goika kwanyororire ngaka atakunyara ogenda ubusira bwakoraki agi bishop nore mererinda asingendo getayo musaja ko nyina ndata bwatikende nore mereri asi bintu bitayo getirinde ubone obusira ubwasari boda kinate banga kimetekera umuntu aragerire no konyora musaja umuya kabisa uimukaiga ogende para uchugo butoro busanda gucheso boche usum yani umuntu agarisi azibusaigo abantu bono kukumenga ki umuntu nabwata amakoko nabararigeke baru mete kwenyora kana nge Nairobi ntu ajorete gasiende yose no tu ariko genda igase indasuri aria egari goje bugori dijuma twabugori dijuma nyene simiti bugori di twabugori simiti marago bagoko genda uchenje dichanga ja monta kumanye gazi kwara gokora go bwate beso mubu bwate beso ikwiti kwara gokora monta kwara gokora bono monta wabete ko kagenda ebo ko genda uri meno necho genda iri magende yon kora no ne contractor mete mwagori ko kupapa sirando citizen yosirete mwagori kumwanja sana because igare gosoka kuri nyomba mwaye otebi mukaye ngere ne manager obeke suti ne tai ogo ikari se sago chikorenda oruzi obeke uniform so na bego toro kinga ki umuntu no mongai bishop garo twenderete nere nenyarekane abantu baremereri enyomo barabataka baganyidere na angio mbokibuya na beko nyarekana ngigana nikirakorwa noroje egento kirakoru abantu aba batareru number 1 nabone gasi yeito yabarandia nabo tubonete gutarira abantu nainde sachinde tobakonye aseko tokonyarika nakide batebe kumono ngaki nore tu abakonya obokonyo bonene nyasaye umuntu ekere itabire nyasaye nabo mutaka ngaki Brighton kai itabire nyasaye nyasaye dere mutakumaye ebire kwa tanga nyasaye no monda nere obwati chibe sa Jones P siri bando ko sibose fedha na tabu ni sake wono umuntu kai itabire nyabonya sako na uju muntu rwose mwamwira chianga mwamutebye sibie mwamugorire sabuni ando itaba nyasaye matu muntu na from nowhere abakonyo umuntu nyasaye mukonyire ande singi njubare mirando no mugako yoye bahitaba bonzi usoyo muitaba indiri kwanyoro nyo muchoyo nyasaye bakonye iya lakini boniga pastor name kakiye kile generation yetu ikirega umuntu na korenywa mabori karo mutaka ikiara mundate na ntake to muntu bwate gari gusubwate nyumba bono bantu rero gusira mporobori mundate na tu kero wate banga ukonyo muntu bwate gari wikana yeto kerio no bwate gari ngo giujo ko muntu bwate gari ayo to bwate gari onyo ko te to mwarimu na ero ri ko bo mwari yo ko te munya gitari wikebe na go ko lege ntokete at least ge ntokere ntake mbe ko ngokwege na ngori ngaki edisire ri yawo ngaki nyome muntu kete because okuna ko kwege na to ko bundisa ba koro musao ta ngaki inche nangu kinega na trust ni nyasaye usinege ni nyasaye umuise kenkonyora wikabe gatoko egateka urierega na nyasaye nera akuyukiriyo gusaba na marika utanga kiriyo gusaba na kyo koraki ngo na bongo kwatebinga na bogo saba kiriyo utagetoego bogo saba yo bwategari na ndi nyasaye komwe lakini bishoboka ruto kwa na banta bange batene tu akinire tu botaka tukaremereria tugaja kubioka abona ndo muntu cyo kumanya iki lakini muntu kera amenyete na so botaka ngo cyari kira biogiro babuya kabisa oremereri
bono igo nere biyare mereri kabisa amanya na mambi boki buye goze bono rende nkiranda gokororoje ekara se inyomo ubutaka mbure abantu bakoremereri babioka lakini batabwarinya sa mundu akobioka obabuya nyomba cyagachwa lakini wabando na waro munya bena ende kwanya onde nangosi baraga pia kaye unde kunywa umete bono tutaite tukwanira amana mundu barata ngai nyamba tana kineto butaka lakini bono lerare biyara kitari biyenya tabwatinya sa mundu ndi bwenzi ole buye utabwatinya sa oinu mutaka bona ndo kumuro kuina ro mutaka bwo mwerio umundu natware ndege onye tabwatinya sa oinu mutaka ibono butako mborobyo boja bwasari tubwato butaka rakabere tubwato butaka bwake mubere nani tubwato butaka bwake moika ya ase kitabu kya Matayo isano nyasaye gukwana renga mbasisini bari barabataka bo moika barabataka moika kare bibire gotaba bo moika emineti ng'abantu barabataka bo moika bakanetiringa na nyasaye bobwate kiuniringa na nyasaye bobwato moyo bwo kwenda se kanisa abona bunya sako tanga mbasisini lakini wana abantu abalero bakobecha gara basoriti county ali bobwati basa bagotara n'ikigari lakini barabataka ase kemoika bona butwara gotaba ng'akinga nabo umuntu abantu bakine to botaka bakabyoka lakini mbabyoke to no nyasa nyasaye naro because umuntu bakobyoka lakini tabwati nyasa akuna ndagenda igo bono ikomonta abo motene ngwase asomonne kwa asomoika ikino bubo tene nkoba nene kubo tene nkoba wese ubo tene nkoba nene because imboli kila se kitabu kya Matayo isanemo mirongo itatu na isatu biria gotabanga rigia oburuti bwa nyasaye ritangani ubu no bonda bwa nyasaye rigia bonda bwa nyasaye ritangani lakini bona ase Kenya busase guzi umwana asome ntagete bona ni masters ya kujo basomera bona ukorire digiri asaba gusi busasaba Africa lakini ubu tene ngubori bwaime bandu bari kuborigia bakorigia obweisuko no mweri kare bokoera bobe besante anasoma SMS ibere isatuga igage sareva abo maribano ari meyo murobera bateno murobero mye kabisa obotaka gaki abantu bateto medi nabo agokukare omotaka oigesare efa yabuti machuka den account min korwa keumbuge serere no ari meyo murobera to bate sinjira kabisa jari zurango gato nimekuona uko ndani Samuel Nyamali na era no ari meyo murobero Bernard Olina ombega den kabisa obotaka no bobega aki ibokogera enyuomo yaera nigo ekoba akongu mwabo ekero otabwati kende kurwa naifasha bwairire nigo tato mbega na mama mwabo meri mera ni mura Isaya mbona ga dena baso ime yumuru ya dena botaka no bobe nabo kogere binto botaka ko baka ne botaka no bobe Isaya bosinda dena kurwa magombo ni kondani n'abantu baheriri abadene batubwati buyar hasima kebinto bibe kero bwate binto na nayo kogoka kiri stere namba moja Kwido Nyata the account mini kuva mulia misiani no ale meyo morovelio Andrew Matuna the pamoja the no botaka ilitandira tumiete ga gatingoli kwana ilitandira tumiete ga gatingoli kwana ase marogoba yabone mwanju muri genda gutoma ujumbe yao hautaina gioro cho botaka embogere obosera bwenka bonyare boguturubana bisho ngo mubolinda abantu barararanjara rendo obosera mbobekera ngagire nipare mereni bono ze karo montas yukare taka nabo bisho bwengo kubonina ekaroroje na osimuka katari korete sari obotaka mongena na mereni obotaka obo nabo konyora abantu bako bagwitana barakubaza abantu kwebweriogi no musibati abolinga ki musomo zaja ngimwakora no musomo ngitwakora ngikwareta yese gijata ubono botaka bwagera ubono botaka umuntu yasagenda gukoreke barua era etro hoteli waka ono gagoja nyumba umbiti atapale ba asena ari mutata ketukuri nyamasa atagura asatagura bona mutagoja nyumba bona botaka ngogara bole chisegi nande bokogara banta bange busana usono musacha no mukungu na bagwito musacha umusacha na bagwito mukungu ubotaka na bokogara umuntu abo moivi obuibi oboroje ubotaka ubuibi umuntu agoko ndoje kuba magena ndoje kuba ngoko ndoje kuba ngeroje umuntu ndoje kuba ngoko igono je najibwata uno botaka agiruje umuntu nabako moibi karo bono kenda tauni yeite bono botuko orora basibati baro nkibakuri gioro chibeza asingenjo yake ubotaka abako yoni abako ndese ngenjo bota igo muntu tayo basugari round chibeza bakuri ngenjo bota igo muntu basuta yoraund ore waniani ana bataka no botaka ngyo mondaro jugo ne rende joro obotaka barombogere omuntu asokirwa sinyuma ya litukeli monka yani minetina kagenda gukora kagenda butaoni ngekora rende muno muteja
esa no yo ekoro moteja ona gabure kanyoro busaba so te kwanze bare ngabere ngabate bono ntake toyo moyo mangata baninji oyere bono ngabobori ngakimotake kwa ndo tokorera marua bakatutinde bagwe budget ile budget bakonga uyora gante binche igokonge ngiri ineribu watu kwetu bro ibne biashara kiagero sabachi pesa ubotaka Igono botaka boko baira. No botaka. Ebe se because aje tagete, mambe aje kugura maguta, saje tagete, aje kugura umwana oyendage, ndage. Because igali baka banyo mena ngoji baro. Professor Wandena ngeko garaba, abaswato ko bate bune encharane re ko garaba swa senyom. Enchara ine re ko ran to baswa so bomara askware nge kurse ino, kene ngiar ngomar kwatira so musa jarende akurage. Nani enchara ko gerero mondo tama. Nona bana baba kunyo mubwango. Baguta mo botaka bori so. Tigaza macheze besi bereza to Susan Kuro kaunda botaka mboko baitani onye mwanchaine. Nabo moko gechana mobe na mogwanchana mobe abantu. Moko gachana. Nabo botaka ra de non Susan Kuro kanunda hadara botaka kero mwanchaine na moko remerani na baka mwaja mwabioka. Na moko remerani kabisa. Akendo naende kole remerani okupaka nyasabo kole musa konkoyo. Baba sakutoka. Akendo cha banda babengo sababali kwa na bale kanisa. Obwanja ndi boli bwa manene kabisa. Wo manene boro. Kadi ubwabo sai wonga. Baba. Ken Rogers from Kisii Town pamoja hadi mwisho salimia Bishop. Ken Rogers yuko kwa nili asobotuko bwa lero ni Titus Nyanumba niko ndani na tata kema zigi ekuru getale nyamira obotaka gakine gentekebe ase family. Oya ne gentekebe kabisa ko gikikeri. Maete botaka Brighton turigo sikwa. Botaka turigo sikwa mai. No. No bora ko wekero. No genda bataka to ko wekero. Oko jorote ne. Lakini kare ole buya ugotigeru wekero. Lakini obotaka ne gentekebe. Botaka ne gentekebe. Mboli okogera bole amaskani kwanya tuko maskani. Number 2 obotaka kogera bole wachaywa. Ya maete na bogo cha bose kwaone ndokoroka unaonewa yani oko abantu bakonerete abantu betete bakoro bole moja abantu bakosuma maete ngakene ke yora kole akyo nyo monta goliro bole mo abate jibe sogita ujuko buga to bugati kende bakwaye Mbia kabisa naro kurukuna sinte nyaboka gote na mbori Bishop ngige kogera abatako konyona bobwata bana bangi Inge kogera gero ndo twate no botaka no bobe agro konyona botaka no bobwata bana bangi Omayete kare nchemona gendo mune kitita tukuge pinga because yo mwana kare banyorira abana asa abana bangi na bakonyo yo mobo biokire Igo mutaka tiganyora bana nako te bueno retiko maete bongai di botakero yo mitone konyoro reke maete kero konyoro monta bwata abana kwa mana konyoranga esukuru fees ikire amo ndetera kiakora kendo maete na nyore ta abana chichokora ngo bol ngatema kora bol yo monga ya ngi kwa rwetenga nganga tora bange bukuma tokurwanderera bona njenga tama wegule ubotaka igo bamutambira abana bange abana bange bakuriye ndagere nyinge abana bange mbatagete school fees abana bange wanahitaji mbatagete malezi kianga bono abasongo igo bwatekire genda abasongo basomete bwateki beza mumbu ekero gwetu montaga ne mumbu gokobe kali to koraro kubeka maru kurubona baka mambi lakini musongo akonyora abana babere musongo tano busoyo amo bose batatu bona ayo mwabire ko kwaroro bona mangana gojigokonga bono kwanya abana bairane ka abana gokonya bare baba bakobira abandi chi ngoko abantu bako bana basaregete bona kwana koigwaye bana basaregete bona bakunjinya sore batigete zukuru asenge njobo taka na asenge njobo ibori tu abantu ya umuntu kubwata abana abake igano mbane gakimno nje mbanerende abana bali bange bona nje babere na ndinda brani usini medakene bana tuje kone koje torna toko ba America abana mbane to bwata lakini na wotue bangete no mongena aki abana to konya kwanza to bangete batatu oyo gata ta jere terende yo kane batatu tu atakete to kolira because nyasana to bongaini naende na sana to toko ka dominion imine singa na to kubwa koligo go decide tali nga tora baliri nga sa tabata nga yubora nga yo bono kuibora nya sa nyote betimo obongaini boria obongene bubule tu bwana to kutumia so okobiara abana bange na korongo changia kole amangano yo botaka
ekonyora abantu abe baraido bono rende banya kuibora tari aido bono abana bo maete ndagerete iyo bana bamba bwati masomo bono okorete ruchi report rio kamarogo manga mwana ona iba mwana ona abwatu kiango mwana oiriro moise korari no moise kejera bintu bono kwarete ruwa mangana mange asinga enjoy abana baria batabwati ase bagocha abana babwenete gosoma kwanyo turi kunyara kubasoma umeta abana bange preto ninga ndotaramanya no renchusi gamba orogetia abana bango mwana itete buya lakini ko ngaki besate ya kwero school mwana itete buya lakini besate ya mwana kwero school bono chembarenga bataitete tigaya bona abaitete mbarenga bataitete bataji baigete boseneit bakatigero undaga ika form 1 gatigero undaga ika form 2 gatigero asinga njobota yobotaka biye sana amera ni murao de ano ari mi yumururi isayo mbura na de ano ari mi yumurga kyobotaka nobo negentekebe itigato seri yobotaka kurwase ji family ekiagara hinyomo kinyinge giasarekire esari yobotaka abo na ari gagote na mbega mumanyi adena bwa irire buya ndisi tibimbe mana ze bishop ki obotaka tiga abantu batige kigosori babwate bago kwanyora umuntu ikaranste para abwate nyimbo lakini marogo banko endara chikuragira kairende akorusi obukuma oine agoborene kayo umuntu abugete maambi umuntu bwata magoko Brighton umuntu bwata magoro nyasa konyete bwate chinguru abwante kubuka agende kwanyo umuntu araire na abana baburuje bakinde bagori university kwanyo umuntu abantu bwata magoro mete nje kuraranda abantu maambi kwanyo umuntu saa 11 umuntu abwate kawa abwate to amandazi orosi tikibesi yayokoneke otigeta abantu baraire igobono kibesa njiro nugendo gyo kumuntu abwene ko mete umusongo tokote ngumusongo akagenda se washroom tiganyero ke washroom asinge njama zikani akabero 3 hours akubolinga kibone gasi egente ngikira akore usenke paka tukachakanyoro ubuyo kurwaro idea yo muntu nki ayo tariko antokura akaremerediria awazi una kubolinga ngiye paka karo muntu yiga kwetoro moteren no boteren kubanya mboko era ebisasi nebisa nakyo no muntu nga koraire ngengeri yango kimbwenda takokora nchenduga na nchembe muntu na nchenkoleke bono uri chance there utabwati idea utabwati kende utariko kora kende Ona bantu kuna uwenda banyole biboko. Richard Ayoto kutoka Malindi, Kilifi County niko ndani sana. Karen kwa Mbosi other account mini from Nairobi ambali bandate kwa imeyumuro bari semaroba yaboniga obosera bwenka emamba engotu Eren Kaunda kurwa enel Kaunda kurwa bogusero ruora Kisi County obo maenepi omurali na pasta obotaka tiboli ke gonkoli nande onye kore ime yamasabo oda mbulike tangoli lakini ali ke gonkoli nande onye kore ime yamasabo nabo okonyora kwa biokire oda rene nabo ko mataka lakini rene nabo konyora kore ime yamasabo nabo konyora bonde oborase Bible kitabu kya Mathayo wote banga oto endagere yetu ya kila lituko ya saisa ko endagere ya kila tadi wote ngo to wote banga ngo sene chibesa to wote bio to ali chibesa nyinge atricio nyore chibesa okuragira marika wote banga oto endagere yetu ya kila lituko abana banyore endagere ya kila ritu tali rasi motu ali chibesa bengi tali rasi motu ali chibesa abantu banyino bwa chibesa pati atristi abana bakareki baragire inganje tabantu bare kurankorere gasi yo kwagaja umuntu okonyora kwa moire besa uguru motoriro ugura chingeni ogenda nyumba that's enere gasi na beta kerego atristi umwana ori anyore ndagire yakira yakiretu lakini abasacha mbaro bosabangi na mbaro pakomungi na bolyo tigire nyumba kwanyonera ikaransete kuruma na bama tengo musacho enera agenda sagenda taigazi aje na yega go ikaranze bono mwenzi roja banda bamoje muigwana because ode tayo bono okogenda ajigo kora genda kie kora chianga chiajire rero musbatira bakubo kaenda sibichanga aigumia mbiri chaye at least bamba koraranja umuga kagenda kore kibarua ke anyore mia ine chaye rero muchengo siringi mia ine aira negoja mutuliro to kobora at least ubuna butokoro kobora mereria ebikone bya macha okore kana lapta wetera sawa because banda banya nyo gwasomete ngwa itete ustubu at certificate bone bikone ga bunya sawa ora kore bikone bya abana basome bacha kuba biyo bisho kertwenda to kwanda igoro yobotaka senyuamo mwajibori genda gutoma ujumbe yao ga gwetera sina mbira siskini yurabu bana bogara utubwati sense moya mitandao Facebook tonyora DCTV News Digital baga sense moya YouTube rabo tonyora DCTV News onya chinga kina boto tweet at DCTV News bono bisho abantu aba bonzi tote botaka mbora senyombe ngoku initiate bono ejera yo gutaka korwase ubotaka obo no mugaka usino mongina nanga kibara ikaransa mara bagwana instead
bugitogote kinde turwase obotako egento taruetio obosera bwitu bwenga maete tobwate dakio togoteba ase chikanisa kera abanto bare ase chikanisa tobwate gento koroka ogosemigwa n'abantu ngosemi bare ng'aki babwenete gokora muna inche ngotebia abanto koba ido nobotaka naki kibondo gwana omonto gikaboke eburukaniga omonto bweburukaniga no mugondo genda mugondo omonto naroma etole mugondo genda bomariba abantu bomariba metana batene ngusa mezo sabantu bomariba mbaturige abantu abantu bali bogwate bonjari tomaze bomariba kuchika sera bomariba ogenda omonto abwate mesia abwate chiombe chegiredia abwate asimegete abantu balia n'abantu beburukaniza ndekero gujuko babwatia okonyangana amasomo bakora tiki asomo babwati nandi konyora abandi mbabwata amasomo lakini basoete mugondo oboremi buri bokora abana basoma buri bakora baragira baira abana gisukuru abantu bari bagwe karakare lakini mono rojaye otekarakare bono ukirete igori okanganje nasomete bono nje no mutaka muntu narugwanjira no butaka nandi bwabo butaka onu ikaranza tuna no butaka nandi no butaka nanda tegeta konyu ere gasi eno gokonyu mororera mabere hey ni Judy kwamboka itiero naomba show naona show iko sawa salimio pasta sana Judy okoira maiga asemaro yawaniga ni rina kutoka Kesonzo obotaka no bobega aki tujitume gaki tuetume kabisa ndeberio Molisia aniombe baba mkwe alipomoa mlango wangu akitaka kuingia kwangu chapata mtoto muniombe breeze hata ketebona kaka kutagoro Molisia wana makokubo ani kutagoro mlango ngoyata ndeberio Molisi aniombe baba mkwe alipomoa mlango wangu akitaka kuingia kwangu chapata mtoto uniombe breeze wana katarengo kini ndokora na rende ise biaro mobile bobe mpaka mlango itoka yorende nyasaye tigakorwanire baba nuko sabo kuwasaba nyasaye igure aseritari ya Yesu tiganyoro mwana aseritari ya Yesu biya kabisa bono bisho bonende engwane ko nyontura korana ingore ndo ko initiate project denda yokurua sobota ko mugaga no ekanisa usakonyora muna bono ekere abagaka batokoro kabichi kanisa busomo pasta busento bwatabange na bagutara nyumba kwa nyumba ekere gwatarire na bokonyora gwakwanira mangana matakere ukurandia gwakwana baka ibintu bitaiyo bakubotaka moyo kumbe binte byukwana na byagwetera ukunwa kera kuniruko oyena no bugema bwaye usosaberwa umuntu ibona kuruga mwo cyakare progress nyono musibatyo cyaka kwanyororete umugakoye abwatanira abantu abono bachake koba bangaini bachake kwanda mugondo biasara byabo sebare gukora bitari gukora byachaka gukora asingi nyasaye bono uchakire gusika umete gento utana kumanya Brighton abantu nana basomete igobara batakazingi njo bale batemire biasara basomete bujana ndi bakora kigazi lakini no biasara byabo mbiri gukora buya general tenire bintu geteiga nabo nkora rera banda mabera umuntu agwakane nyomba agostura gukuri kibesa kane nyomba nanda ndete kuruo atete gwakane nyomba eri asicibesa gitakurira kibiasara mbiri koleta kende tigambate bingo buno butaka ubutaka mbole umuntu akora kana gukora aregas umuntu akora kana ngano mune tajiri ngana bwate duka mandanga nganyarebe kai ngana bamenyete buya abwate duka lakini tukeri ago struggle chande kanero ebe kabisa Saurini ndoje Saurini nerno ali me yomorura tena ine topic ngiye kabisa tuachora siritko liarero obosera imebi kutoka Nyamakoro tukomo hadi tamati oyimbita na otonere mpaka omoerio kabisa bia bana sema na tutoma SMS ina se marogoba ya boniga ni ndojega obotaka nilieteri wakaregori tumia timeti ose lakini mtoko yako alikuwa naga ni Judy Pastor alisahau ni mimi ni mtoto mdogo dimaidi ngaki amini gara kindende au teno botaka elieterio dingo likuwa na mbeo na boko raundo na wao jabali likaigo lakini no umoisi nda teno botaka no bosenzi no Zimbabwe bono bisho beko turige tukikora se morogoba ya boniga ndiro kunyora nabantu kete balinge jipasenga jibasu babwate bintu kimono ukojana kwa mwana babera batakabera ingigwira rende abantu aba banyomane tabiya babwata mali jigari enyomra kwa kwa nyona abantu babera bataka akina chakire gente ketangane Brighton ngaki enywa mengi ya
busobondo buya nokorari obonda boria bwa Nyasaye ritang'ani because obondo bwa Nyasaye kere botaiyo ebinto nkwaruro kabire nkuigure ng'a oya arenge gento gete oya abwate ebinto gete oyo bose iga arengo nje nare bakabari mu bakunjibusa baritayete yani gusinyunga ki omuntu no atajete zukuru rende ningi asinginjo ebinto mbiri bikwanga abantu jinderi kiri twateba jinderi ekere jirororo na shetani ekera ukorigi no baro bwenzi kwa baboro na buko nyoro kwa uri rupi nandi kwerenere siro onyo muntu rende siro nanda banda mbali bagotekerera ringana barande ringana mbatageti baminyoka baike igoro nandi kwa nyoro berende lakini mona kera bano bosera boja bwasare kera yamanya kobana yayo mukungu yo kwa nyomete nero jiro osari yo retro botako moji so bono ichise no na bakungu koleta barubotaka abande mbali batamane tukumane chibintu batamane tukumane chia no ne biasara batamane tukumane chobogima batamane tukumane biso muntu konyo nabwate chombe abwate kibosati kere to muswati kwa nyoro muswati ale so kiale atamane tukolende bintu biri kwa nyoro bintu biri byakorereki biasare kire so ebintu togo sabankeringa ki nakito gotabanga abantu gwikabanya ole ushauri abantu gwikabasomigwe ngaki babwana tukolende nibo because nibe ekolendo enibo etalendiri nabeko namukora nasiro etalendiri ya namukora nasiro bono ngokolende nibo no mogaka gose no mongine kera mogenda mwezi nibo talinga no mogaka kolenda emokolenda mwezi enibo negendo kiamana because ekaro gosiri no ene siringe yamo uzo gosiri na kyo kagaro umuhindi akaro ko moibere siringe agosiba esiringi ayono ayekoma na kuita mandazi oroje nga ijina ningo andi amandazi tigandi egeteri oroja bagana ali echiro bagana nyama bakoleta bakoria bakori pake baida Otaka mama kwa na era wote na best Friday program ndanya komisi kabisa kiare ko bengia kabisa mbia kabisa na roli na mbia mwenda tutuma SMS chino ase maroba ya aboniga genda kuchituma ninjo cha sesemo ya Facebook karongo tebuna kideka jidede ninye toringe ebisero bitu kuru ase studio klojisa jamnyo kiroma kire to bigere nganzu bishobu ajisa jide jigo ja jajara timeti ko singa jigo ja jaja na utoja kwenye genderia nyatega nga kitoko kora abantu baru asobotaka asoya sobo buja bwanya sa uye kabisa Richard Ayoto obo lebi no kwenga nenjere yemo yobotaka naomba utombe kijiji chetu Matembe kegogi seito amarua vere nigali ajuire mono atana marua ya narakogera obotaka bwabo lakini mondari kwenga maru bishobu chote nenga bona atenenka amaru aria na nkwara modisi na itera amaru go chiboke tutu gaiga kuruga sinyomba chi permanent bono nya banda bole bagazi permanent bole benki bago baba bakita uno botaka bado ni maskini sawa Ameri Nyabuto Shalom dadi ukae ndani ya Yesu ndio umaskini upotee tumemsalimia Reverend Marara na Pastor Jackie na Pastor wote wa Anointed Faith bia na washirika wote bogirango mia mona sibo manda ko bai meyo moroberio ebiro bitondo jena bia minyo kire mono mona mosese nigwe mosese nigwe kabisa pisho bono tiguru obo sembo abo mwelio na kra ototenga kitoko serio botaka asida ekeya mayo kamura igwere omonene nyasawo ino erinde murende na kubwata amachikaye onsi inche nabachikira asiri tukeriria rero omonene nyasawo ino nabaimokererie mobaba nene kubwebisaku byonsi birasense kamura igwere riogi rio monene nyasawo ino rirorio nabae ogosise ni guoko wonsi pi kobe okwaino okoigwere nyasa soti katite iyo onyo gotagete soti katinjiro chioborimo chioboibi chiobokoreka nuigwete ngachibasi cha ibiru account biri nto chirokobotene no agaje nyomba itoko irokobotene no somi abana obosomi abana nebigeri biao umusaro oboremi buao lakini byo boibero byo nandi na bibi ko chabiaro iya muntu ndibwezi bintu biko genda gara ndi biaruka ibinde bitabinyorete biya tabinyore biya ko chiko bomotaka bona igwera nyasa buata nyasa saba nyasa karige kekeri nyasa ko ritika gutware tama karige kekeri nyasa meta bona abantu rero bagucyumerega bakumbora esukuru bagukumbora secondary muna bona kwara no tenete esukuru bakumbora bintu bune bimbe ganda na kwanyora bintu biri byakora biriko bakonya kene yose buya kabisa mwajumo rimbi mona karutwara gukwanda igoro yobotaka asenyumo twakwatwa tebirende mange bisho bato tebirige ko tebirina lingalio mwana girigaro tebarina uika o mweto botaka bora botaka
physically nande obo motaka otabwati nyasaye ko bono ayo kwarire ayo bono erete uru mutaka physically no uru mutaka kiringana bono gakia noro ayo kwarire tonyorane weekend totebari usinzo chikogendera topiki osine ndi torakwana kinene naboganda gutumekera ngali kyao oteina ngakikwa ngakyogendera tobeka tokoro muroberi oyo togete twatuma SMS chenu mwatenga kimoendrete asobosera bwenka na bonyo nande mwarwanite na bana tutumera SMS kwa tena twarwane no monginone twarwane no mugakone ngakitokonya abo basana gutuma tigato sabe asege njo yo gukora nande labda kora atake kurigia ushauri usono tete kwana amo 0727 979 186 0727 979 186 na wanda gokonya magana abera atatu na semia kambwate tusabe tata no mwana no moiko majanu mbia mana asenge njo chinga kichingia twakwanira mangana makongo aria sichinsemo chito na semi bisa kubito abantu bachandegete barasobuta kobobe tata nasabira abategerera abandi na baiguro bongaini twabaire abantu baiguro kwa semi twabaire nga gwetera sinya sae na babantu bakubyokana na bakogendera nasabire tatu sinie muroberi yo sinie studio na bali bonse batorora kuruchinse cyake ne cya Mungu twabase senire bonse aseritare Yesu Kristo romotorito amen bas bishop abantu na bale muno yote arende na isabiana te tutagoro murango abantu na bale twagusabire nabanya kuri uzabere nyasa nandere bereria nabonye to biko baigo lakini kana bako nyakwaro siri omochie na ro murango yo tageta gutagurwa nyasa na chako mwana aseritare Yesu ebya sana producer ito ni gare ngari asense ministry kora kina mali wine chibijago jira senjira bene mbetru na mokeira kero balengina Joshua uta na into twawakire byemene kero kwa ba mwana into asimara kwa ni gatoko taina tumira ne weekend katujo kwendera sumuro bosera bwenga oyuikirenga kyaye no kurusa chinga chito tojiboye kabisa tojiro asia chabunekire ende tuskio jiboseka tokanye tomonene aira ni boroti bwaye ende tuende igoro na wakirembia mono Eliane Brighton Makori Bishop Charles Mosomi Isaboke omurigereria bwe television